padre y proveedor, una labor hermosa pero también agotadora. Nadie habla del cansancio mental, de las noches preocupado, de trabajar incluso cuando no tienes fuerzas. A veces sientes que cargas el mundo sobre los hombros, pero aún así sigues adelante porque hay personas que dependen de ti. Un verdadero hombre no abandona cuando todo se pone difícil. Aprende a resistir en silencio. Y aunque hoy nadie aplauda tu esfuerzo, algún día tus hijos entenderán que detrás de cada sacrificio había amor.